Илсия деген, сезнің концерт супер, прямо прет, сіз сәлеметлік күңіл, сізге сәлеметлік һәм күңіл тынышлығы. Менім ахиретім Индира Бузалда, аның 7 февральда туған күні, ол менім шын достым, зор рахмет сізге деген. Концертка біздің достымыз Ринат алып келді, класс деген. Вот Ринатка молодец! Ринатка молодец, һәм кімні құтлыйбыз әлі? Индираны, Индираны тоже туған күні білен құтлыйбыз, жаным. Бәхетлі болығыз да, сәлемет болығыз, ем. Яратабыз. Мен бұл запискаларға нешек сұрау жауап беріп өтірімін екен? Мы вас любим деген. Здравствуйте, Ильсия Бадрединова. Меня зовут Азалия. У меня завтра день рождения деген. Мне будет 10 лет деген. Мы не пропускаем ни одного вашего концерта в Уфе деген. Рахмет. Қарайлы қызым, айда былай. Міне бұл мен оқыған кішілер. Сіз барығыз да сұңынан мінірсіз. Мен сізге күштенеш берермін, ем. Аты былай бек ұзаққа кетешек. Ильсия. Шәп кішілері февральда туа дейдігіз, бек дұрыс деген. Менім әнейім Гимаева Афудаға, нешек? Афудаға, 4 февральда 84 еш туа деген. Менім білен бір күні туған, сізнің білен бір күні туған, екігізге де туған күні білен тәбірек итәбіз деген. Бек зор рахмет, тоже сұңынан келірсіз, еміңіз. Илсия, маймай, сегодня 55 леген. Сіз мұнда нешесісің бүтініңізде, туғызай? Мен мұнда өзімше ғолем да, 9 айына тияққа шегіріп қарым да, сіп Уфа білен бірігізді әшілемедігіз што әлем ұнда, кіл. Бүтініңіз бір шырда туған што әлесіз нәң. Или просто диск біргенге кінәмі? Құтлыйбыз әлбәтті, құтлыйбыз. Моя мама очень любит ваши песни деген, поздравьте маму деген, әлбәтті, құтлыйбыз жемағат. Мінірсіз. Әде мен қойтам, наверное, кірінгіне де, аңламасылар. Илсия ханым, бірі, екісі, үші, дүрті ярлар эстафетасы деген, нешек, суқы ярлар эстафетасы, беші дәуам етерге бізге келігіз, ерім, тұрмыш, іптәшім, Елдосының туған күні деген. Мен айтам бет. Құтлым барығызында, қарағыз әл, бұл бейк ұзаққа кетешек, қазір бұлай. Қазірдегі қара малай тұрында. Екі ел үшлейбіз. Узған елына елмайып күна ердім, просто сіргіне бермедім. Но малай қылық көрсетті де білсегіз. Біріншіден бек қаты үші. Біз футбол көбілен барабыз машинада. Ол куфай кісін кеген, пеш үстінде отыра, прямо қолтырап бара үші. Бұл факт мұны бірнеш айтып болмай. Екіншіден татарша сүйләші білмей, біздің тіліні аңламай, ол яқтан азаплана, потому что өз тілі француз тілі. И дүртіншіден біз ашаған ризықларына ашамайшы интікті бәк қаты. Меңа фотография, рәсім алып келген меңа, меңа дей шеф дей, вот это кушать надо дей, меңа айта көрсәті. Қоян алайым мен айта мені, бүтін қазанға бір крокодил, аңсында сен ашатып болмай бетен. Әйде, бәрәңгі ашыйбыз мен айтам, әйде, давай. Анан апшығып кеттім мен аны Башқұртстанға. Ауылар бойынша ердік, репетиционный концертлар ясап ердік. Ашы малай теге, ашқасан өзінікін ете. Макарон да ашы, бәрәңгі де ашы, суған да ашы. Ғайләлерінде 17 бала. Аның тұрыда көбей бірді сөйлеп болмай қазір. Ол аңны қазір татар шашу күншік. Аңны мен ғайбәт сөйлемеді. Иланғой ұман омашу, мамыне ұзолу бен бәт күна. Тикалу күтако? Күтако, күтако. Ол кіріп үйткештің сөйлейбіз емін қолғаның. Сәхнәді! Сәхнәді!